Bakunzi ba BMBC bonjour, ni David ni umuyobozi wa BMBC Group. Hanyuma uno munsi ndahantu bita gute, sinzi ko mushobora kuhabona, nahantu bita ku Mutanganoro i Bujumbura. Naje gukora iki? Naje kuraba bagenzi banje bariko barahakorera un projet, inzu imwe y'umukiriya wacu ari mu mahanga. Nkuko mubizi tumaze imyaka myinshi dukorera abantu bari mu mahanga, aho tububakira amazu, aho bashirira ibyangombwa mu mazu bijya bita ekipema n'ibindi. Uno munsi rero ngomba tuyage na mwebwe ku kintu kimwe, ikintu gikomeye kimwe. Murabona mwebwe Barundi sinzi yo mu bisoma, uzamva umuntu ngomba ndabakebure uno munsi. Iyo ide yanje uno munsi, iyi nzu ndiko ndubaka ni etage y'umuryango igeretse rimwe, imeze neza nk'inzu abagwiza tunga bo muri Amerika babamo, abantu biyubashe bo muri Amerika, bi Dubai, bahehe babamo. Ariko Abarundi sinzi wabahenze. Hari ukuntu ikintu cyose cyo mu mahanga mwibaza ko ari cyo kigezweho. Nk'akarorero murabona mu Bushinwa, bihugu bimwe amazu maremare, abantu baba mu apartment bita magatte-ciel, aho usanga inzu imwe ibamwe nk'imiryango nk'amajana 2. Rero jewe ngomba ndababaze kujya kuntu mubwira BMBC ngo wowe ngo nimba gutaragera kubaka ngo amazu nkajya mu Bucina ngo ashaka kureke, urashaka kurehe ngo naterambere ngo tuzobona, ngo abandi ngo bageze ngo kubaka ngo amazu ngo gerekeranye ngo niva ngo ijana, ngo name ngo macho ngo mwagwanye ngo kahitaje kamwe. None mwebwe ninde yababwiye ko umuntu ugira beho neza aba muri Magatte-ciel? Hanyuma ikindi kintu twiyumviye, abantu benshi batubwira ivyo bintu baba abajene canke abantu bafite amambisyo, mugabo rimwe badafite n'amazu, batarubaka inzu barabukuntu igoye. Ubwa mbere rero mumenye ko kubaka inzu ya etage canke inzu isanzwe nziza bisaba uburyo. Hanyuma mumenye kuba muri Magatte-ciel atari ko kubaho ahantu heza, kuko burya ajya amazu asigura ko uburaro bwa bwarakenye muri ico gihugu. Hanyuma agasigura kandi ko ico gihugu gifise business ikwiye, ko gifise amatara akwiye kugira amasansere ashobore kuduga n'ibindi bintu byinshi. Kuko ntushaka kubaka inzu y'uburaro 300 mu gihe ico gisagara ata mahingure menshi ahari, yocikotwa nabande bayibamo. Ntushaka kubaka inzu y'uburaro 300, kenshi ziba zizimvye kubaka, kuburyo usanga apartment imwe igukotwa nk'idora $3,000, apartment nk'iya 2 chambres canke 3 chambres salon canke anarenga bivanye n'ibisagara. Numva nk'izo nzu hamwe dushobora kuzikota na 200,000 abariza, muca mubwira leta ngo nibwire banyene amazu ngo nibategeke ngo bagabanye ibiciro. Bisigura iki rero? Iterambere si kuba nkanaka, nama ndabivuga. Aya mazu tuko turubaka nk'indiko ndubaka, mwana nk'ini y'umubanyi wacu iyo nga hepfo, urabona hajya hose ari amazu meza y'ababosi, y'abapatro, asana neza nk'aya bo muri Amerika babamwo ababosi. Kirumvikana kandi si ama etage. Rero Barundi bene wacu, ivyo bintu byo kuza muri kompara n'ibintu tutarashikira, kenshi bishayabaza no guha agaciro ivyo mwoshobora, no kunezerega ivyo mwoshobora. Hanyuma nababwiye ko amazu y'imiturirwa hariho n'ibihugu by'Iburaya na za Amerika bitayafise. Hari amakartier atamazu y'imiturirwa arimo, kuko si abantu baba bakire babamwo. Turi kumwe. Umujene ariko aranyumviriza, nihagera kubaka inzu amenye ko atazorondera kubaka Magatte-ciel. Ibintu bya Magatte-ciel byubakwa n'iki n'ama projet n'ama société immobilière nka BMBC n'izindi. Ngahi wacu ibikenewe byacu zubake ntibirakwira. Turi kumwe. Haba uburyo, haba ibyo kino kugira ngo yamaza beho. Nababwiye amasansere, imiyaga nkuba iri kuba dufise imiyaga nkubukomeye wamaho, kuba dufise ibintu byinshi, amagaze abantu bakoresha kugira ngo bahabe neza. Ivyo bintu ntibirakwira. Hanyuma mu by'ukuri abantu kugira baho neza, samazu ntibayajya. Umuntu akeneye kwa mu nzu yiwe canka kose, ayifunguriremo neza, ayambariremo neza, ayivurizemo neza, aho bafise ubuzima bwiza. Naho uba mu nzu y'ama etage 1000, ubayeho
kuri chance utamenya ati ntonda nfise akazi kameze uko nuko ubwo si ubuzima sivyo. Hariho abazu muri gihugu no kwita bifise amagate siere usanga babayeho abantu murajya amazu bayabayemo nabi ariya chambrette murajya amazu bimugoye nivyo rero mutahure ko ikibazo abarundi bafise ubu si camazu. Abarundi bafise ikibazo c'uburaro n'uburamuko, kuronka akazi keza, kuronka umuyaga nkuba, kuronka amabarabara meza, kuronka iki kwivuza neza. Abantu bafise ivyo bintu baba bateye imbere. Naho woba wibera mu ushobora kuronka nk'imodoka hoho ukivuza ugafungura naho inzu mbere tabari gwawe, iryo ni terambere kirumvikana. Kuko n'umundi hariho n'ibihugu biteye imbere ahantu usanga uzemo zimvye hamwe abantu benshi ivyo kubaka amazu babazi ko atavyo bazoshobora naho bafite ubuzi bwiza sivyo. Rero bijya bintu none mu bisomahe ninde yabigishije ko iterambere ari amagate siere. Kandi hari gihe dusanga nabitwa abantu bateye imbere dusanga bariko baravuga ngo amazu gagerekeranye iterambere ngo rize. Iterambere si samabeto si iki. Iterambere n'amabarabara meza, iterambere ni bitaro vyiza, iterambere ni n'abantu bafungura neza, biga neza, bivuza neza, n'amahinguriro n'akazi gahemba neza kirumvikana. Si ivyo bizu oya. Rero je nkuko umuhinga mu by'inyubako umwe mu bambere igihugu gifise, umwe mu bambere igihugu gifise ndazi murabizi mugabo mu vyemera sivyo. Ndi umwe mu bambere igihugu gifise mu Burundi. Ingorane dufise si ingorane y'uburaro bw'amagate siere. Nkuba hariko hazi ikibazo c'uburaro bukenye ugira kubukosora no kubaka amagate siere. Kandi ubise ko ari byo tudakwije ni kwiga systeme yo kubugwiza naho yoba chambrette ajya amagate siere yo hageze ko mu gihugu cyubakwa arizana. Muravuga ni mukamenge nimubona ko bariko barabomora amazu ya kera bubaka amazu ageze 5 6 hajya mukamenge sinzi ko hari abantu barabahaje za Kinama ntibona ko vyizana. Uramenya ukuntu hafise amahera bakubwiye ngo akera amahera mbisa niyubakire kirubikana. Si ibintu vy'ipfuzo rero ndasubiyemo ntihazogira umuntu ona kumenga abantu dusize ukuntu mureme. Ntihazogira umuntu asubira kuvuga ngo BMBC ngo nimubake ngo magate siere. Ibintu mutazi bamwe biturekera ni kuvuga ntimuzi niyo bitaye umutwe reka kwikomantako reka guhama ordre abantu babikora. Turi kumwe ni twege tubizi, ni twege twovyigisha, ni twege twabwira aho tugeze, twege tubikoramo tuzi ukuntu bigenda. Murazi ico bisigura kubaka magate siere mwebwe? Murazi ko mu Burundi nespa nibikunda? Murakoze mugira ibihe vyiza, mureke kuza muratambira ibitabaraba by'i Dubai n'ivyahe. Ibyo ntihagera bizizana. Hanyuma kandi ndabwiye cyane abantu bitwa bateye imbere bayoboye ibintu kuko nk'ivyo bintu mutabizi. Kuko imwigisha abantu ngo baba ntaco hamaze ngo nta magate siere hari. Kandi muzi ko no muri Amerika hari amakati atagira amazu, no mu Bushinwa hari amakati atagira amagate siere, ni Dubai hari amakati atagira amagate siere. Abamwe abantu bakire avyo mwe muzi. Kuko none ivyo bintu mubizi kuko imwe mitiranye ibintu muri itiranye amazu n'iterambere. Kwiterambere nabwiye ko icambere kivyerekana amaporo meza, amabarabara meza, imishahara myiza, amagara abantu ameze neza, inderi imeze neza kirumvikana. Kivyo vyerekana iterambere. Abantu bafise amafaranga ujya muntu yavuze ati umufuko wose uronka amafaranga umuntu wose uronka ivyo kurya niwe yatahura iterambere. Naho bihuriye n'amazu. Hariho ibihugu abantu mbere ivyo kubaka amazu atari byo ashami inguvu nyinshi. Aho kubaka amazu hari ibihugu usanga abantu bagira amakonte manini yuzuye nk'amahera kuko amazu ntibayajya. Hariho n'ibihugu byakeneshejwe n'amazu mbere nk'ayo iwacu twubaka amazu arenge ubushobozi bwacu kubera kugira ngo dupinga abanye bacu. Sino uravye ubushobozi buri mu gihugu abantu babakiwe amazu mato nkajya banko 90. Mugira ibihe vyiza.